yang mana nama beliau adalah Al-Habib Alwi bin Syahbuddin. Beliau adalah salah satu dosen atau pakar ahli hadis di Yaman, dan beliau mengajar di universitas-universitas yang ada di Hadramaut dan di Yaman. Beliau lahir di kota Tarim dan beliau belajar berpindah-pindah, atau misalkan beliau belajar dari tempat ke tempat. Beliau di Tarim memiliki guru, bukan di Tarim, di Hadramaut. Hadramaut itu provinsi Yaman Selatan. Beliau memiliki guru di situ lebih dari 300 guru. Salah satunya guru beliau adalah Habib Umar, Habib Abu Bakar Masyhur. Nah, itu guru-guru beliau. Kemudian lepas beliau belajar di Hadramaut dari 300 guru tadi, beliau belajar lagi di Son'a, di Hudaidah, di Bayda. Kemudian setelah belajar beliau di situ, beliau belajar lagi di negeri Arab, yaitu ada di Jordan, ada di Palestina, ada di Syria, ada di negeri-negeri Arab yang lain. Beliau belajar di sana hampir 10 tahun di luar negeri. Setelah beliau belajar tadi itu, baru beliau ada mengarang kitab-kitab. Sebagaimana ada yang di hadapan kita ini, beliau ada mengarang kitab-kitab yang mana kitab-kitab ini sangat bermanfaat di zaman sekarang ini. Dan bahkan kalau kita di Hadramaut, di Tarim, kitab-kitab beliau ini dijual di situ. Di samping Pondokan Darul Mustafa Habib Umar dijual kitab beliau. Dan beliau meringkas kitab-kitab supaya kita yang sekarang ini mudah memahami bagaimana kita untuk menjadi orang yang soleh, orang yang berbakti, orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dulu beliau pernah cerita, waktu umur beliau 12 tahun, beliau datang kepada suatu guru. Kemudian guru tadi berkata, orang yang ingin tanam menanam, apakah orang yang tanam menanam itu mungkin nggak dia menanam padi tanpa ada bawa palu, cangkul? Nggak mungkin, pasti harus ada cangkulnya. Orang ingin memperbaiki listrik, pasti harus punya alat-alatnya. Begitu juga orang yang ingin menjadi ulama itu nggak cukup dengan pulpen. Dia harus memiliki kitab. Sekarang kita banyak di rumah-rumah hiasannya macam-macam. Akan tetapi sebetulnya hiasan yang paling bagus itu adalah kitab. Sebagaimana kalau kita datang ke ulama ini, kita pertama kali ditampakkan ketika masuk ke ruang tamunya kitab. Itu hiasan para ulama. Banyak juga kata beliau sekarang uangnya lari ke rokok. Lari kemana? Lari untuk perkara-perkara yang melalaikan dia dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi hendaknya harta yang Allah Subhanahu wa taala titipkan kepada kita gunakan untuk menjadi orang yang soleh dengan kita membeli, dengan kita mempunyai kitab-kitab di rumah kita. Dan di sini ada beberapa kitab, yaitu 5 kitab yang mana nanti insya Allah akan diterangkan oleh beliau di dalam kitab ini masalah ini, dalam kitab ini masalah ini. Dan barang siapa nanti ingin berhadiah, cuman ada harganya, cuman hadiah bahasanya. Nah, barang siapa ingin berhadiah sesuai nanti kan ada harganya lawan kawan kita kena, maka boleh nanti berhadiah lawan sidin. Setelah berhadiah lawan sidin, udah ada kitabnya, diberikan tanda tangan atau setempel oleh sidin, kemudian berfoto dengan sidin. Nah, itu hadiah akhirat. Nah, mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun minta maaf. Hendaknya kita dengarkan apa yang ada pada beliau, ambil hikmah yang ada pada beliau. Mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi akramana bi'an nakuna duyufan indahu fi manzil min manazilihi wa fi baytin min buyutih. Al-Habib Profesor Dr. Al-Alwi bin Syihab, beliau memulai kalam beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala
yang telah menjadikan kita semua sebagai tamu daripada tamu-tamunya Allah Subhanahu wa taala di rumah, salah satu rumah daripada rumah-rumahnya Allah. Wassalatu wassalam ala man ashraqat anwaruhu fi syahri Rabi'il Awwal. Kemudian salawat serta salam selalu tercurahkan kepada orang yang cahayanya meliputi seluruh alam pada bulan Rabiul Awal. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad, itu adalah Sayyidina wa Nabiyuna Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsan wa ala manhajihim sa'y. Ba'du, المسلمون يحتفلون بشهر ربيع الأول ولا بد علينا أن نأخذ من شهر ربيع الأول دروسا وعبر. Sekarang kita lihat orang-orang muslim, mereka melaksanakan bergembira, mereka bersenang-senang pada bulan Rabiul Awal. Maka sepantasnya bagi kita pada bulan Rabiul Awal ini mengambil daripada faidah, mengambil daripada pelajaran yang bisa kita ambil. أول فائدة كيف كان ميلاد رسول الله. Maka di antara faidah yang pertama yang harus kita ambil, bagaimana kelahirannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هل ولد رسول الله مثل ما ولدت أنا وأنتم؟ Apakah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu beliau dilahirkan sama seperti kita dilahirkan? Rasulullah ولد مختونا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau dilahirkan dalam keadaan sudah berkhitan. Kenapa? Limadha wulida makhtunan? Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan sudah dalam keadaan berkhitan? Likai la yara awratahu ajnabiyyun. Karena di antara alasannya supaya tidak ada yang melihat auratnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulluna ra'a awratana alladhi yakhtinu lana. Sedangkan kita semua dilihat oleh orang yang menghitan kita. Rijalan wa nisaan, nahnu fi Yaman al-bint aidan yakhtununa laha. Bahkan baik laki-laki maupun perempuan semua dilihat kemaluan kita. Tetapi bahkan kami di Yaman sana juga disunat bagi anak-anak perempuan. Lakinna Rasulullah sanahu Allah wa sana awratahu an yaraha rajulun ajnabi. Akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, lahir dalam keadaan sudah bersunat supaya orang kadang engkau melihatnya kemaluan Rasulullah. Wulida Rasulullah sajidan, ay ala hay'at as-sujud. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dalam keadaan sujud. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wulida yatiman fa huwa la ya'rifu walidahu abadan. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dalam keadaan yatim. Beliau tidak mengenal siapa ayah beliau, tidak pernah melihat siapa ayah beliau. Wa idza lam yajid al-waladu wal bintu al-ab la yajidu ri'ayah. Dan apabila orang yatim, maka tidak orang yang kadabisi kuitan, maka kadada yang menjaganya. Biasanya gitu. ولكن الرعاية الحقيقية ليست من الأب والأم والعم والجد بل رعاية من الله. Akan tetapi penjagaan atau penjagaan yang sebenar-benarnya itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala, bukan dari ayah, ibu, paman, tante dan yang lain sebagainya. Rasulullah عندما بلغ 12 سنة بدأ العمل. Baginda Rasulullah SAW ketika umur beliau 12 tahun beliau sudah begawi. بعض الناس اليوم 20 سنة لا يعمل. Kita lihat sekarang umur 20 tahun sudah koler aja begawi. كيف تتزوج؟ Siapa anak kawin? كيف تكون مسؤولا عن istri؟ Siapa anak tanggung jawab lawan bini? كيف تنفق على ولدك؟ Siapa anak memberi nafkah ke anak? قال أمي تعطيني. Mama nang memberi ijarnya. أبي يعطيني. Abah nang memberi. هذا ليس جميلا. Ini bukan perbuatan yang baik. رسول الله قدوتنا. Rasulullah adalah ikutan kita. والقرآن كتابنا. Dan Al-Quran adalah kitab kita.
في القرآن آيات كثيرة وقل اعملوا وقل اعملوا وقل اعملوا. العمل سنة من الله لعمارة هذه الأرض. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, mengkhitbah kepada kita, wa qul i'malu, katakan oleh Muhammad, i'malu, beramallah kalian, begawi. Di dalam Al-Quran itu kita disuruh begawi. Ini sunnah daripada sunnatullah. هذه هي حقيقة نشأة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ini diantara hakikat pertumbuhannya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. رسول الله عندما صار من الشباب مشهورا في مكة عرف بالصادق الأمين. Ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menganjak umur remaja, beliau dikenal di kota Mekah sebagai orang yang paling jujur, yang amanah. ولد أخير Bukan أنا bukan akan. لا تلعب. Jangan permainan di masjid. اللهم صل عليك يا سيدي يا رسول الله. المساجد لها عظمة. Masjid itu memiliki keagungan, memiliki derajat. المساجد هي بيوت الله ويجب أن تصان عن أي عبث. Masjid adalah rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan wajib kita menjaga daripada abas itu, ribut-ribut dan yang lain sebagainya. فنبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم عندما بلغ مبلغ الرجال كان معروفا في مكة بالصادق الأمين. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau berumur remaja, mencapai dewasa, beliau dikenal dengan as-sadiqul amin, orang yang jujur serta terpercaya. يجب على كل مسلم أن يكون صادقا. Maka sepantasnya bagi orang muslim mengikuti baginda Rasulullah supaya jujur. كل perempuan لابد أن يكون صادقا. Baik itu perempuan harus jadi orang yang jujur. عيب لك perempuan مسلم يصلي ثم هو كذاب. Aib bagi perempuan atau laki-laki, ia aja pun sembahyang cuma pendusta. رسول الله قال عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى الجنة. Baginda Rasulullah SAW beliau bersabda, atas kalian, tugas atas kalian itu adalah harus bersifat jujur, dan orang yang jujur, karena sifat jujur itu dapat menarik kita masuk ke dalam surga. قال وإياكم والكذب فإن الكذب نهايته النار. Dan hati-hatilah, kata baginda Rasulullah SAW, dari bersifat pendusta. Kenapa? Karena sifat pendusta ini dapat menarik kita ke dalam neraka. لابد لكل مسلم يحب رسول الله أن يكون صادقا. Maka wajib bagi orang yang mengaku cinta kepada baginda Rasulullah SAW, wajib baginya bersifat jujur. ليكون مع رسول الله في الجنة كما أخبر. Supaya dapat berkumpul bersama baginda Rasulullah SAW di dalam surga, sebagaimana beliau mengkhabarkan kepada kita. مسلم كذاب رسول الله يقول مصيره النار. Adapun muslim yang pendusta, maka tujuannya yaitu adalah menuju ke api neraka. القرآن ينهانا عن الكذب. Bahkan di dalam Al-Quran kita dilarang untuk berdusta. أنتم تعرفون هذا. Kalian tahu semua tentang masalah ini. لماذا نكذب إذا؟ Kalau begitu kenapa kita ini masih aja berdusta? من أجل مصالحنا. Supaya apa? Supaya gesen kita, kenyamanan kita, kebaikan kita, itu berdusta biasanya. هذا لا يجوز أبدا. Ini kada boleh. الصدق منهج المسلم. Adapun sifat jujur yaitu adalah pondasi bagi orang muslim. لا يستطيع أي كافر في الدنيا أن يقول على نبينا محمد أنه كذاب. Tidak ada harapan kawa orang-orang kafir yang ada di dunia ini menyambat Nabi Muhammad SAW adalah pendusta. Ada harapan kawa. هل يستطيع الكافر أن يصف مسلم بأنه كذاب؟ Nah sekarang apakah orang kafir kawa menyambat orang muslim itu pendusta? موجود. Kawa ada. إذا هذا مسلم ضعيف. Kalau begitu tandanya orang muslim itu dhaif, lemah. لم يقتدي برسول الله.
kada merasa cukup dengan Rasulullah. كان رسول الله يعرف بالصادق الأمين أمين في المعاملة. Adalah baginda Rasulullah SAW dikenal dengan sifat jujur dan amanah dalam muamalah. أمين في نظرته للنساء. Amanah pada memandang kepada perempuan. أحيانا أنت تمشي فإذا perempuan واو عينك لا تتحمل عليك أن تغض بصرك. Kadang kita lagi di jalan, tiba-tiba ada bibinian yang bungas lewat. Wow. Jadi situ sepantasnya bagi kita menutup mata kita, merendahkan pandangan kita. لو كنت مؤمنا ستغض بصرك. Amunnya ada iman, bujur-bujur mukmin, maka pasti akan menundukkan pandangannya. إن كان الإيمان ليس قويا في قلبك ستمشي. ماذا تستفيد من تلك النظرة؟ Amunnya imannya tapi kuat dalam hatinya, melihat bibinian tadi yaitu putar-putar kepala tadi. هذه النظرة ستجعل صلاتك باطلة. Ini memandang kepada perempuan ini dapat menyebabkan sembahyang kita rusak. أنت عندما تقول الله أكبر ثم يا الله كيف كانت تلك البرمبوان إذا لا تعرف تصلي. Waktu sembahyang misal yang contoh yang merusak sembahyang lagi sembahyang Allahu Akbar, teringat bibinian yang tadi, bungasnya bibinian tadi tolak ya. Nah, rusak sembahyangnya. لكن إذا أغضضت بصرك فإن الله يصرف الحرام عنك. Akan tetapi amunnya kita menundukkan pandangan kita, menjaga pandangan kita, maka Allah Ta'ala akan menjauhkan kita dari perbuatan yang haram. ويعطيك استري شنتك شنتك شنتك. Dan Allah Ta'ala akan memberikan bini nang bungas, nang cantik. تنظر إليها كثيرا لكنها حلال لك. Bini yang cantik itu kita pandang puas-puas betuhuk melihat halal kasih kita. الله عز وجل يعرف أننا نحن الرجال نحتاج إلى النساء. Allah Ta'ala mengetahui bahwasanya laki-laki itu pasti berhajat kepada bibinian. لم يحرم المرأة علينا. Karena itu Allah Ta'ala kadang mengharamkan kita kawin. ولكن قال لنا عبر النكاح. Akan tetapi bibinian yang halal bagi kita wajib kita nikahi, harus nikah. أما من غير نكاح فهي حرام. Adapun bibinian yang kada kita nikahi haram. وأمر المرأة أن تلتزم اللباس الإسلامي حتى لا تفتن الرجال. Dan Allah Ta'ala juga memerintahkan kepada perempuan untuk memakai pakaian Islami. Supaya apa? Supaya lelakian kada terfitnah. أنتم تشاهدون في الإنترنت وفي التلفزيون كيف المرأة تمشي في أوروبا. Kita mungkin kalian melihat di TV atau di internet kayak apa bibinian di Eropa sana pakaiannya. لا دين يقيدها. Kenapa? Karena ada agama yang mendidiknya. هل تظنون أنها سعيدة؟ Apakah kita menyangka orang-orang yang seperti itu adalah orang-orang yang beruntung? المرأة في الغرب ليست سعيدة أبدا. Bibinian yang potongan barat-barat ke barat-baratan itu kada harapan termasuk orang yang beruntung. آلاف الحالات من الانتحار. Alaful 1000 daripada intihar bunuh diri. سببه عدم الطمأنينة. Sebabnya apa? Kedada tumaninah, ketenangan di dalam dirinya. إحصائيات 10,000 رجل كبيرا في السن في بريطانيا لوحدها. هذا ليس انتحار. 10.000 lelakian di Britania sana, di Inggris. هؤلاء لم يجدوا رعاية من أولادهم. Mereka tidak mendidik anak mereka. ما سبب ذلك؟ لأن الزواج الشرعي ليس عندهم. Kenapa?
Karena di sana perkawinan secara syariat tidak ada. كثير ولد وبنت في أوروبا لا يعرف من والده ومن أمه. Banyak anak-anak baik laki-laki atau anak-anak perempuan di Eropa sana nggak tahu abahnya siapa, mamanya siapa. وبعضهم يعرف أمه ولا يعرف والده. Sebagian tahu mamanya aja, abahnya nggak tahu siapa. إندونيسيا 300 مليون. هل يوجد واحد لا يعرف والده وأمه؟ Di Indonesia ini 3.000 penduduk, 3 juta penduduk. Apakah ada yang kada tahu siapa abahnya, kada tahu siapa mamanya? لأن الإسلام هو الذي أوجد هذا الحل. Kenapa? Karena Islam yang menjaga daripada nasab tersebut. ومن جاءنا بالإسلام نبينا محمد. Dan siapa yang datang membawa agama Islam ini, yaitu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لا تفكر أن الانتحار معنى أن يرمي نفسه من مكان عالي. Jangan disangka ujar sini intihar, bunuh diri itu orang yang melompat dari tempat yang tinggi. الانتحار حالة من الغضب يتمنى الموت معها كل ساعة. Intihar di sini ujar sini itu adalah waktu seseorang lagi sarik-sariknya, lagi galau-galaunya, lalunya bercita-cita baik mati aja sudah undang ini. Nah ini namanya intihar, bunuh diri. وربما يستعمل الدواء ليموت ولكنه أحيانا يموت وأحيانا لا يموت. Bahkan sebagian ada yang minum obat supaya mati, soalnya udah mati-mati juga. هل يوجد مسلم يستعمل الدواء ليموت؟ Apakah ada orang Muslim yang minum obat-obatan supaya mati? لا يوجد أبدا. Tidak ada. لأن المسلم إذا أصابته مصيبة يقول الحمد. Alhamdulillah. Karena orang Muslim apabila ditimpakan musibah maka mereka mengatakan Alhamdulillah. ربنا اكشف عنا الضر. Allah Ta'ala membukakan kepada kami dur, bala bencana. هذا كله ببركة تعاليم نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ini semua berkat ajaran yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فرسولنا محمد لا نستطيع أن نمدحه أو نصفه لأنه أكثر من الوصف. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita kadang-kala memuji sidin sebenar-benarnya pujian atau ma'ambung sidin kadang-kala karena sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih tinggi daripada pujian-pujian kita. هذا كتاب كيف نصل إلى محبة رسول الله. Ini kitab bagaimana caranya kita sampai kepada cinta kepada baginda Rasulullah. وهذا كتاب كيف ندفع شبه بعض المخالفين لمنهج أهل السنة. Dan ini kitab bagaimana kita melawan atau membalas menjawab daripada syubhah orang-orang yang mengatakan misal maulid bid'ah, ini bid'ah, itu bid'ah. Ada dalil-dalilnya di dalam kitab ini. وهذا دعاء رسول الله. Dan ini adalah kitab ini mengandung doa-doanya baginda Rasulullah. وهذا istri رسول الله. Dan ini istri-istri Rasulullah. وهذا الإمام الحداد وكأنه يتحدث معنا اليوم. Dan ini kitab karangan beliau yang diambil dari karangan Imam Haddad, seakan-akan Imam Haddad memandiri kita di masa sekarang. أجزتكم أيها الحاضرون في كتب هذه. Maka aku ijazahkan kepada kalian, wahai sekalian yang hadir, pada kitab-kitab karangan ini. Katakan qabilna ijazah. نسأل الله تبارك وتعالى أن يشرح صدورنا وأن ييسر أمورنا وأن ينور قلوبنا وأن يرزقنا وإياكم الاقتداء برسول الله. Amin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan nur di dalam hati kita, memberikan keterangan di dalam hati kita, dan mudah-mudahan Allah taala memberikan taufik kepada kita untuk mengikuti sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum lil qira'ah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita untuk membaca. Fa awwal kalimah fil Qur'an iqra. Maka pertama yang turun kepada baginda Rasulullah SAW dalam Al-Quran itu adalah kalimat Iqra. Bacalah. Muslimun la yaqra al-Quran la khaira fi. Orang Muslim kalau membaca Al-Quran maka ketahuilah kada ada kebaikan kepada orang Muslim tersebut. Muslimun la yatatawwar kulla yawm kaifa
يصبح رمزا ورقما. Seorang muslim yang koler setiap hari kayak hendak jadi bintang. كيف ستصبح عالما وتفهم أخبار رسول الله إذا أنت لم تقرأ؟ Kenapa kita hendak jadi orang alim? Kenapa kita hendak tahu riwayat atau perjalanan hidup baginda Rasulullah SAW? Namun kita kada membaca. Insyaallah. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في المسجد وفي لجنة المسجد وفي القائمين على هذا اللقاء. آمين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يشرح صدورنا وأن ييسر أمورنا وأن ينور قلوبنا ظاهرا وباطنا بسر الفاتحة. Amin. Nah, jadi ini kitab-kitab karangan Sidin, sebagian daripada kitab-kitab karangan Sidin sudah diijazahkan kepada kita. Jadi Bu Hanfian apabila hendak sambatannya itulah berhadiah menabus kitab Sidin, karena ada lawan Edi dan ada di situ anunya harganya karena kalau disambat di masjid soalnya. Jadi silahkan hendak berhadiah. Bagi yang berhadiah mengambil kitab Sidin, menabus kitab Sidin, ujar Sidin, dipersilahkan boboto olon Sidin. Jadi bila hendak boboto olon Sidin, nabus kitab, dapat tanda tangan Sidin, dapat ijazah, langsung boboto gitu nah berdua. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Salah dan hilaf, maaf.